mātou ta mā o soi fuole langi. Lau tutulo no ule nei tae au. Mātou te whailoa tulo mātou whalo alo. Mātou whawhitai la o fio. Mātou au lia lo sa pati fia. Au te pena lo no o Sauniga la tu whinangalo maloto. Ta lia lo whetalai mai. Mātou te talo ia tātou au wai whatasi ma ule langi. Manu ia aile nei Sauniga. Se ia o ilona whai unga o lona. Swafa Yesu. Amen. O te whaitauina le salamo e selau luas fulma le lua. Au lona whaiupo mua se i whangata i whaupo e wha. Na o fia i na o latu whai mai a tia. Tātou te o le whanu i owa. I Jerusalem mai, e tutu o mātou vai o whaititoa. Wāti rā e Jerusalem mai pe o le ai o whiso taki i whaitasi. E o wa e ai tu ainga, o i tu ainga lava o ioa. O le tu la fono lea ia Israelu, ina ia vivi ia tu e suafa o ioa. Salamo le nei a tāwita. E whapea le na whamatalaina. He expresses joy over going to the place of worship. Coming to Jerusalem was always the highlight of pilgrim, and they were to pray for peace. Whanau naunga lea sa iele whaisalamo o tāwita na ia tu si ai mo na mana onga sa whaana nauai whianu le whalaiowa. Ono le whalaiowa, Ierusalema. Whapea le whamatalanga e o mai uma iei tu ainga umo Israelu. E osi le lato taulanga i le atua. Nei vai aso ma le vai aso ma vai sale ino fuia to tonu le malu le tua ono le fata singa le kalesia. Ai o le vai aso sa afi mai pe o sa afi ale fai salamo. E fio mai to tonu le fale iova. E osi ai le tablanga ma vivi inga i le tua. Praise God! Mai whawhitai, ma vi ia le tua. Ale. Ale hau e whatungulia le whale tatalo le tua. Sasa afi ai le whai salamo tālita. Ame no le vi inga man whawhitai le tua. Wana le se noia. E le taulau le whame moe. Nei vai aso e le masino whainga le whili. Ina ia le taunuu nei whame moe. Ai whawhitai le tua, tau sila mai ma tau wawai atu. Pine nā. O le lofa ma le anga lei o le tua. Praise God. Veo au whengasui. Tofi o tau nei. Masoe mai asa. Na te whaneo le whau whiwhiria o nei e a matai le vai asa te tau. Whawhetai le lofa ma le anga leo le tua, tai mai lo tau soifua mo le tātou ona. Vehe masui whawheiloa e me whaatalo whatu. Mai tau to telo tātou, okas to tele. O e wasia le manu le tua. Whawhetua inga, Pastor Francis Pule, welcome to the Lord's house.
fiale loto to e vai atu ai message na ya mele fa mata ai mafu anga no mai ai wo fai fo ile to le si vale tato te felo ai fa felo ai fa to atu rona matai ya ulelia it's good to see you all mai te no atu ai baba yata na yo walo o matu tua pa felo ai fa to atu to ni matamatau ke riso vi ia le tua ni se le mawala vai au te mana o fa ta lo fa felo ai atu ya ni sa mas fa na te lo te nito te asi mai ai te ngi ka si o no le u ai o mafutal fa pene fa felo ai atu ni sa manu walo ta huo o e amato mai manato fai pe le mafutal o le asi mai te tono manu malu le tua fa volta to tapo inga peso fifilia Masoe o le a se fe au fifilia a matai le vai nga o le fai tonga ni tai a fa mua fa fela tu le tua vai fa te ia vai sai sa moa ai nei loa vai e lungal pulla fa fela tu vai mo le fo i fa mo e talo sanga le kalisia ia mul taulanga ni tai a e ala tato tu te fa ni tau e fia veo Yesu a o mai ata ia loa no fil ngano Yesu e sabai tato tu lai ma ta inda ni sabina fa tai tua e ala le talo tato wifo matalo. Le tua le mato tupu si esi. Wato tuli lo nuku lo ekadesia e nei tu lao taiao sabati. E si atu le bi inga o le whamanu ma le whanentanga e ala fi. Safa pe nao na whea ngai lo nuku i ngā nuenga i le nafu i vai asu.
Au le nei ua mātou toe whaatasi raro rau maru pa ia le nei sapati. Si ia tuai le vi ingo le whaafitai la fia. A wasa ta ape lo nuu i fe au mangaruenga sa pape nao na whianga iai. To tonu o fale whaingaruenga a meise tonu a inga le tua le mātou tama. Sa e le tu la fo ina lau whanau. Au le nei ua mātou toe whaatasi raro lau maru pa ia. E fo ia tuai lava le vi inga ia te oilo mātou tama. Whaafitai le tua le mātou tama i lau pupuinga ma lau tau singa ia te mātou. E maise le whanau ia o onga. Nisi fo i sapa pe nao na whea ngai ma i o le tino le tua le mātou tama. Sa mātou lua sa e whaatasi a te lātou. Ma ua tala ua manuia i lātou sa whea ngai ai ma i whitau nei na rangi le tua le mātou tama. Ua mātou tala whakatoa le tua le mātou tama i nei tai au lau sapati. Nisi sapa pe nao na asia si mai tono le mātou ni e ka lesia wo ma e masan i le tua le mātou tama. Whaafitai ua mawhai na lātou filifilia le nei e karesia e mātou e whai tapua i atua i uma lau fio le atua i matama. Talo atu i lau fio i e whaamani i atu i ate i lātou uma lau. Le atua le mātou tama whaingatā le mātou sawalinga le atua le mātou tama. Sa lama le fili ma le tia apolo i ate i lātou. Asa mātou le whawai vai ai, sa mātou tu watu pēr i ate oiro mātou tamai le mātou sawali. Ale ne ua mātou vi i ai oiro mātou tamai le nei sapati. Mātou tō tuli, mātou pulo nou, mātou ai oia tu lau fio le nei tu lau sapati. Oi mātou nei, o ni tangata e tumu le anga masei le roma le tua le mātou. Ia e lofa whaamangalo lo e karesia. Whaamangalo a inga taitasio so mātou e karesia lo mātou tama. A mata mai lava i leo pito i matua se e. Nā i leo whale mai le tua le mātou tama e lofa whaamangalo te mātou. Avea ia le toto lo wal pelo i suke viso na maliu ma whala wa au lunga le satau. Ina ia mamama ngalo ai i mātou wa misana. Nisi fo i o lo whape nao na malanga mai, nisi fo i o tu fia o neila langi le tua na mātou ma whaptai mo mātou ma futa le nei sapati vi ia o i o mātou tama. Nisi fo i sa whape nao malanga atu i Samoa au si tā lia o whea lava o le nei tunu. Le nei ua mātou toe whaatasi le nei sapati. Whaftai oe lo mātou tamā wa oe lava sa e pui marawea i la whanau i le malanga atu, ma le toi malanga. Le atua le mātou tamā vi ia oe lo mātou tamā. Toa tuli lo nuku, pia whai manuia lo mātou tamā, o ani manuia lo whau na sonoi lo nofo ali. Ia lofa ia e whasoa mai lo e karesia. Whaasoa mai lo a inga e karesia, o wō mai masani le atua le matama. Ia lofa me sosoani na te mātou. Talo atu whapitoa le nei tu lau sapati, Yesu ma ia Masoe o la awala mai ai se au mo mātou le nei sapati. O le a se tapu penanga, ia e lofa whamanatu ia te ia. Le a foi se upu la whapenao na mātou whaamolongo i le nei sapati. Ia avea lea matai ala mo i mātou sawalinga i le nei vai asu. Manu mai pōpong sa le tua le mātamā, le ase taimi mātou toe wala i lo manu pa ia i le nei taia. Ia tua le mātamā whaatasi mai oe le mātou nei Sauniga. O le talo lea o mātou wole, ma wala awa toe lo sofpele Yesu ke viso lo li i mana mātou whaole. Amen.
taimi nei o te wala ua tu sunu i te kono ia o le aroina leo taulanga masufulua tai. Puno mai o tau au, o tātou tala. Tamale o fiole langi. O tūtū lai o ona ma se fulua e ma taulanga. Le tuai ti lava. Mea o foi natu mai le filangalo ma loto o lau whanau. E le ma whaiona whaatusa-tusania. I le taulanga na e tuua i le langi. A e ofo mai oe atoa. E whai ma taulanga mo i mātou. Lili e uina i titi. A e tali tono la tu finangano mo mātou loto a e wha manuia i ai. E manuia lava. A vele nei whai ngā taulanga. Ina i mawhai o na manue ina ai. Launga ruenga i so se meolo i ai le mana onga. Whaamaluia tele i e na lafo, ai maise fo i lato ua le ai lawa se lea, ai te sina fie o lato loto, ia o atu e lau whaamulianga, le mato i lato wa mato uma, ono ke riso Yesu, le li i male whaolanga le lewa wala awa tuai. Amen. Happy Sabbath, church family. Manuia sapati. Manuia sapati. Le leile tua. Taili uma. Maranata. Te fio mai Yesu. Ya, amene. Ese le matango fie peon sauno atu suka to ina yasi mo o to au le lei. Matango fie ai a tatu tapo inga le tai au. Le tio fo i po le fio ia le tua, Failauga le tua, la to e muri fa mai e tonu mo le matango fie ala o le tangata e muri ala ke riso. Ya tatu te whaftai ai langa le lei o le tua, to e matuele au whawhilo inga nisi wa, to ai taungu mai wa mai a tatu whawhilo inga, to lia marwhia risu mai matala mai o au, tatu te tufi tau whao whio pa ia le tua, ia ua ia Sauniga mo tātou le nei sapati, ia o te talo, ia anga le leile tua ma whamunia e lau whaafonga, i se whe au fo ua tapena ina ia mo tātou le nei sapati. Toi whamanatu atu tātou e kālesia, tātou whaitauma, tātou week of prayer lewa mata sapati nei, ia lesi la tātou tapo inga le la so mai o afiafe lo iaso atai au,
Aua te nisia Failauga tai au. O le tūlai fitu I pōtai tasi. E a mata ia tātou whaitaunga. O le tātou whaitaunga e le mai aso a tole nei. Ua whaautuina I le autuna o lo lunga le tātou. Ie, te tātou whaitau whatasi. Vea, ta ua ia a, fe au uma ia la tātou whaafunga le mai aso le nei. Ia o lo focus le lei, ia matau lai, I le autu le nei ua whiwhilia, e le General Conference po taitai, o le ngā luenga tātou e kālesia le lalo langi. O le presidente au aufo I le kālesia, le sunga ia Pastor Ted Wilson, o ia leo lo tāpena ina fe au uma lava le mai aso le nei, o lo no ima. E le ifapa o le tāpena ina fe au le nei, ia mo le whaafonga le nuku o le tua, puno mai o tau waro whaia te talo. Mātou te talo I lau fio ta maa le nei taimi, tō while mu o lu sapati. Tu la I lau o ono se me whai ngā luenga, whasoa lau upu whiwhilia mo I mātou le nei sapati. Whanga ngana lau ono valea mo le whatau wa, e ala tuai lo whina ngalo, whamania le whaafonga lo. Amene. Ole, tātou au tūle nā al whaitaunga le, I laso le nei, ko le sapati le nei uwha au tuina whapea. Abraham as a witness, leading by example, o Abrahamo o se mori mau, a vea ma whaataita inga. O uro o se tasi o taulanga mātou o fie, I aso ana mua, ma e tū tonu lawa I le whatu o le ai o me sopo tāmia. O lea no whanga e lunga o le au wai o le waitawhi o Euphorate. Mai o ngā te tonu wai le Embera, ma ua lea na tō sina mai I aita ngata whaatau oa, mai le lalolangi lau loa I le nā waitaini. Whaatasi ai malona uafu e pisi tele, mai lata I le whanga loa o Perusia. O uro, o se ai e pisi tele, e whapena foi ma whale o loa. O au wala vāpiapi e tumu I ta avale tosopovi ma asini. O ta avale solfonua ma tufunga na whaia mea uma mai mea pau I mea teu taumata. O lea fo ino fuanga sa tele ai oki ma moe. Mai ano ai fo I fuala au aina. O se tasi o manu tele e pei o le pula melei perimeter. E wha mamaluina ai le tua o le masina. E whai ngoina o sini. O le amsala. I lunga o le ono sefulufutu. Se fumo le iwa. Te si male valu mita. Lona umi mai le fua se lau tō fumo le lima. I le lua se lau futu le lau tele. Ono se fulu le iwa ono mita. Le alua ngai lalo. O le malu tele. Le nei ua vaivaina I ona vaenga tōru. E tofu fo I malanu ese. Ma o le pito I lunga o le malu e lanu siliva. E iai fo I le talito lunga o isa whai ai taulanga. E osi tino o tangata soifua, human sacrifices. O le ai ma le malu. Na fausia I se teini e le lewa talu o na mawai le fau valenga o le olo papeu. Sa vea matutonu le mui tapo inga wha ma ifo ngā te pua. Ai ui lea, ma ia whaatosi nanga leanga, ale nei nuku ana mua. Na sau ai se tasi o mori mausili, o na wha maoni le tua. O ai se tasi, o apera amu. Amen. Te tasi le nao tustusinga te maitai profeta, e lango ina ai, le au auna le tua o apera amu peo le tātou whasoa le taole. Nei te manao tau te whaitau ina ia, si tanga ia te maitai profeta whabonu, si whaitau. O lona lima fōai, o le whaaloalo, ma ona winga tau sa whia, na whaali ai tangata uma na whasotai o apera amu ma le langa. Na wala ulia o ia e le au ifo I tupua I paenga uma. Ai na le whaamamia ina, na whaamaoni o ia I e le whaatuatua, le whaaleanga ina, e le liu ese,
Na ia pipi mau le tapo inga i le atua moni e tō tasi. Amen. Mori mau nā te maitai profeta e whātatau soifuanga o tangata nei o Abraham. E whapea whiau na tuku le nei mea. Ona o lona ta maa o tara. O loo au na i isi atua. O se tasi o mea e ono tuku. O Abraham. Lea na whanau pe tusa ma le tau se lau 5 tau sanga talu ona mawai le lolo. O lona wingo tangata nei o Abraham o le tau te ilua tala masani. E tu punga mai i le aingoa. Noa, ia o nisina wa tali o Noa, ia le le ngafa le tau mai lava ia Abraham. Na o ina e winga i le tua moni o le langi mai le tama. O le tama o lona tama o e peru. O le atali o semi. Le atali o Noa. E ui ina ua maali liu le tō tele. O hau ngā tukulanga o tama o Abraham. Ai na ola e pelu i le fase lau ono suma le whātau sanga. E au fia ai ma le se lau tau sanga. Talu o na whanau mai o Abraham. E fōringa mai na whaso atu e pare upumonia le tua i lana whanau talabo. E tusa lava po le a tonu le wala na ia o uina ai e winga i le tua o tātou iloa. Te tātou whaitau whatasi le mau. Ina ua wala au ina o ia e alu i le mea a maua e whai mono whanua. Na ia alu fo i e le iloa. I le tuua hai o le nofuanga sa sili o na tamau a inga. Sili o na malama i le lalolangi. Sa nau ai Abraham o e a vea o ia mamori mau mo le tua i so se mea e wala au ina ai o ia e alu i ai. Se i o tātou mahu whaupu puu i nisio au wala. Na vea haile nei pate riaka whātua tua ma mori mau mo le tua. Mori mau o mua. Te tātou whaitau? Mori mau o mua na Abraham. Ina ua mawai e sina taimi pūpū na no nofo ai i ka rana. I le nofo anga sama liwa ai lona tamaa. Ia nesem tau pas fuma le lua no fau pe lima se tātou whaitau. O lātou o loa o la maua. Patangate na lātou maua i ka rana. Na lātou watu lea i lua ka. O fōi lātou i lua ka nana. Ke nesem tau pas fuma le lua no fau pe fitu o te leo tuina lunga tātou ie. O le whatuina o lona whare ia i tawhatafa o se kema. Na mua fausi ai Abraham o se whata whaitauranga i a Iova. Ina ua toi si tia hatu o ia, sa ia fausia le whata whaitauranga i a Iova, ma wala au atu le suafa o Iova. Sa whamaru si au, ma fautua Abraham o i lona aina, i le whaia lea o lotu a fiafi. O le ala lea sa ia wala ulia ai tangata uma i lona tō ngala wapi e whaitauranga i le tae ao ma le afiafi. Toi whamanatu mai i Abraham mo i tātou, vaenga tā ua ia o le tapua inga o le tae ao, a uli ma le afiafi. Ina wasi i tia hatu o ia i se no fuanga fou. Tātou mau pere whata whaitauranga e whai mamori mau le oa. I a i rātou uma na uia ne ai. Au whea ngai Abraham o maringa luenga tele, ma le whainga tā o le tā puni o lotu se se uma. Sa lau i loa pea o ia i nuu na ia nofo ai ono ia o se tangata hanga le lei, wha alo, ma wha masino tonu, ma sa wha alo ngia foi e tangata uma. Mori maulo na lua so tātou whaitau. Witness to the mori mau ino fuanga whaitele. O le tangata e osi a inga tangata nei o Abraham. E le manao i le whea ina. Ina ua whi misa i leo ngā moe Abraham o malota. Mantua fo i lota o le nephew o Abraham. An tela o teimi o le whea inga le. E tau lava e Abraham o lota lona. Lona uso. Tanga ila i le loto maulalo malanga malu.
tangata le neo Abraham. Na ia ai o ia tuai a lota. Uso. Pamole mole. Aua lava ne ia. Tanga i tatou mau. Si tatou fai tau wale mau. Tau ui le mau. Ana ia lota. Awa lava ne i sa i tau. Awa o le uso i tau. Tau ui o le vaenga le. Atu mai fo tatou whasamu. E awa tangata la i titi tangata. Ai te tau tangata mutuonu whapare pale tangata lai. Whapenale ai o le tuale tatou susu e tatou le sona. Amen. Ai mana tua mai, o lota. E pei o na tatou lo. O lona ango ia, Abraham. O le whatanga ina Abraham o lona o lota. E fili mua i le me nofo ai. Na whatanga ina ai Abraham o ia e fili le vanu lau. Ola ma le tamao a inga o sa tima. A o nofo pe o ia i vaenga maunga. Male ngā wā. Muri ane. Ina o ea tangata umore vanu. Ele tupu o ki taloma. Maana au mea uma. Sa whaalia i Abraham ele i ita pe le fia o ia i le whiwhilinga rota. I whanua lafu le ngu ma le lau matase o Yordan. Muna tua te milena. Te sile tua ia e Abraham i alota. Ia whanua le tātou no whai o na ua whatu tele ina tā rafu manu. Ia ma, sio tātou ai. Whiwhili oe o le tūtamatau o le tua. Anga bana, e te whiwhili ai. Tilo loa i ai. Ia lota i le no whuanga po le whanua lafu le ngu. E le kinga inga e alu i lalu ma alu lungu. Piki loe, e lota no whuanga mātango fie. Mela lentu. Pamei na whatu na nausofa ia e le whili. Na whamana atu le tua lo na lofa ia Abraham. Ma ua tonu ia te ia. O le alawea ina lota lo na uso. Na maua e Abraham le tala. Ma ia whaatonu loa ana au e tuli loa. Ma toe la vea i mai lo na uso lota. Ma lo na ainga. Sa wape o na ato atoa le manu malo. Whaatasi ai ma pango tā uma. Ma o loa na toe maua. Ma na tui nātu e Abraham le manu malo i le atua. So se mea le leia tātou te whai. E le lei loa ma manu. Tēnā na ngate e tātou whaafo i levi ingai whea. I le tua. E lei whamaua lunga la pero amo i lona manu manu. Ai na mua afo i levi ingai i le tua. Nai loa o le anio tonu e le o le palaai. Ma o le tapua inga Abraham na whaamalu si ai o ia. I le whaatumuina o le anio tonu ma le puipuia o e sawaina. O Abraham o se whaia onga. Ma o ia sa whaso atu lona whatotua. Ma wha wau ai pea o na tuputupu a e lona aina. Ma i wai ina au fia ai ma le silia i le afe tangata. O le ainga o Abraham. O i la tau e na taita ia e ana o onga e tapua i le tua e tō tasi. Na maua se whale i lona tongala wapi. Mau i nei e pei o se whale a onga. Na lātou maua ai whātonunga e sauni ai lātou e avea masui o le whātua tuanga moni. Tā ua o tātou ainga. Ta māmara tina. O lea na iai i ona lunga se ti ute tau avetele. Sa ia o ina ulu o ainga. Ma o ana whainga malo. O le a whaia i tutonu o ainga i te tau o na lātou pule whaamanu i ai. I le whaaloalungia e atunu uma. O le whaamaone o Abraham i le tua. Sa le malue. A o lona le lei. Ma loto fisosoani na mafu ai. Le mauaa o le loto Abraham. Ma le mafutanga whaale tangata. O le atalea e alofangia ma whaaloalungia ai o ia e tangata. Mo le maulon tolu sa tātou whaitau. Witness before God and unfallen things. Mo le mau i lunga o le tua, ma le tangata e lei toi lalo. Sa whaamamaluina e Abraham o le tua. Ma sa whaamamaluina foi e le tua Abraham e ala i le tala noa tu sao. Ma ia ma whaino atu ana fuafuanga mo le lumana. E ui lava i le, o Abraham, o se tangata e pei fo i o tātou, tangata ola fo i pei o i tātou. E iei fo i ona vai vai.
Ma o lo fa mawina le tusipa ia pe a ma le fa tolu ona fa vai vai ia lo na fa totua. Ole pa fitauri mo mua na ye tangata le nei o apero amona pelo ai. Tala masani le tanto mo a teni foi le na lua ia. Le na lua i tala noa mai ma farao a e winga lana. E lo na to lua. Ai pe pelo ia ia. Ia pero amo fa mai o lo to lua lona. Lo to fino ono le fefe nei fasioti o ia. Farao a sia o ma foi na mo tatou a le nga foi au le ke le fingi a. Fefe ai ta wo tau sa a. Le sila pa una to ina sa ia. Na mo wat ke ne sem ta ko suma le lua. O pa se fulu lo se fulu. Le si se ko inga. Ina ua ia ave a karo e whai mana wa. Ina ua maua, ina ua le maua sona suri. Ia tala mamu lama nai tutea, silfia. Ia ina ua whaatino tu langale, ia sātoia. Sātoia, ia le whawhitau i tele lawa i tutono le ainga lene. Ia maturi e sea e lau au na whinau ai. A karo, mantua fo a karo le sānofo. Sānofo tutono le ainga lene, o ia pio o ia o se office keo, ia po le tāwini. Le si sea pro amo sayai na ua. O ia pepelo le tupu o Abimeleko e winga ia Sara o lana ava. Ai le o lona. O pepelo o Sara o lon tua fine. Ai le o lana ava. Kene se osku fai tau ia so teni ama noa. O nei tūlanga ua whaari ai le matautia. O le whaia o le mea e lei wala au. Wala wina i tātou e le tue whai. Whai o tātou lotu. Lua, o le whalongo atu ia i tātou a tonu o lo tamo whai e fesoso anu. Ai le ma whai pe a whai e le o ngā tusa ma mea o whai roa mai e le tua. Tā ua i o le whautuanga lea le presidente mo tātou. E i tangata e whautua mai e tātou me le lei. Ai e fwoi mbali mea lai whaalawa mai tua. Tā ua tātou whai tete i tūlanga ia. Pe o se mea le lei lai whautua mai e. E a o se mea. E maua tai tai ai o le tuli manu. Na whai loa mai e te mai tai perfecta e whapea. Na wala wina e le tua pero amo e a vea mata mao le au whatu tua. Ma o lona o langa o le a vea ma whaatai ta inga o le whatu tua i tukulanga o lo o muri muri mai. Ai sa le ato toa lona whatu tua. Ina ima whai o na ia au sia le tukulanga bauru. Na tu ina atu e le tua ia te ia i se toftu fonga. O se toftu fonga sili o na lata, o wala o ina aile tangata, ia ono sa ia. Na polo i atu le tua, ia te ia. Te tato whaita whatasi ni mau. Ai lo le leila vai apro amo tau langa i tangata o ni Sauniga. Tapo inga na whai tangata whaapau pau. Ai leo le tua o le langi. E le aise winga o le polo inga. Ai se ana whetala i le tua i a te ie whasioti la talii o le forfolanga. La talii foi le forfolanga o ene ngol tama. Isa ako ai ui lea ina ua uma o na tau wivi i le tatalo. Sa ngai pe luma le pateriaka ua matua. Sa ngai pe luma le pateriaka ua matua i le whatutua. O apero amo o se tangata soifua i peifo i o tātou. O na tuina naunga ma mea i pipi i ai e peio i tātou fo. Ai ne, na te le i tāu fia. Le fesiri ngia pea, pe ma whai pe fea le folfolanga. O na whaatau uina le folfolanga, pe a whai e whasi o tia i sa ako. Na ia i loa o le tua e tonu ma me o tonu, i mea uma na ia mana umia. Ma na ia usta ia le poloa inga o lo i le tuspa ia. E le i loa e apero amo po i sa ako o le atau a veina. Mea o lo la tau whaia, o se le sona i le ata o le whaolatanga mo le atu lau uma. Sa la tau le i loa o le nofuanga tonu lava na walauina ai la tau e o iai. O le ama liu ai le alo pele o le tua o lo tātou whaolatanga. O tangata whale langi na vea mamori mau
o le va'aiga a o tofotofoina le fa'atuatua o Aperamo ma le gaua'i o Isaka. Na va'ai e le lagi atoa ma le ofo ma le fa'amemelo i le usi ta'i ma le lē maluelue o Aperamo. Na pati le langi atoa i lona whaamaoni. Na whaalia ai e pepelo tua inga satani. O le whenga le tua na whaamautu atu i Aperamo e ala i se tautonga i luma o le atamai o isi lalolangi. Na mori mau mai o le tau ia le usi ta'i. Sa whainga tā fo i a ngelu o na lato malamalama i le mea lilo o le tongi o laina. Ina ua tuina atu le polo inga i Aperamo e ofu atu lo nā tari. Sa iai le fia o tangata whale langi. Na la tau wawa ai atu i la asanga taitasi i le whātangu ina o le nei polo inga. O le ale fesilia i saako, le tamo o le folfolanga. O whea o iai le tamai Mamoe whai ai le tauranga mu. Ua tali atu Aperamo e Sauniga e le tua se tamai Mamoe moia. Ma ina ua tau fia le lima o le tamaa. Ao Sauni e fasioti lo nā tali. Sao foi nā atu le Mamoe poa na Sauniga e le tua e sui ai i Saako. Ona susulu mai lea o le malamalama i lunga o le mea lilo o le tongi o laina. Ma e o lava i angelu na malamalama atiri ai i le matango fie Sauni uninga na whai e le tua mo le whaolotanga o oe ma le whaolotanga o le Failauga le tae au le nei. Mo li maumur muri. Le tātou whaitau. La tātou mo li mau i le so. O le olanga whatotua, usi tai, ma le au na atu Aperamo o Sauniga ai se whataita inga tāua, o le mori mau mo i tātou i aso nei. O a fianga leoa, o lona olanga i aso uma, o lona whaamaoni, e le maluelue, o lona lima foai, o le whaaloalo, o lona winga mātango fie, na whaadi ai tangata uma, na wheso tai o ia ma le langi, i taimi uma. Sa mawhai ona ia waaia i tala atu o mea ua waai. Ma mana malama i mea moni e whaavavau. E tātou whai tau mai le tātou slai muni le whamul bole la ta ua la wale mau le whamul bole. Ka whātua tua Aperamo i le tua. E ia whai mami to. E sere tāu, e te le fia peo Aperamo, mo o fia peo Aperamo, e le tae ole nei. Na whātua tua Aperamo i le tua. O na ta ua ai lea, ia te ia e whaima, mami o to. Ia vea tātou o ere tae ole nei, ma mori mausi di sili mo le tua, e pei o le pateriaka o Aperamo. O no swafo Yesu. Amen. Ia, o le terminei o le tātou tutu lai, ma whauina le tātou sauina le nei tai au i le vi ingo e lumani. O le ie, pāse lausu ma lima le vi ingo, o le tātou vi a toi le tua le nei tai au.
mātou whaafitai ta māle nei tai au. Whaafitai nei whi au tā o tāpena ina e lau o whenga luenga ia mō mātou. Mātou te talo I lau o fio ina ia whātumau ina pēa, no mātou wola whātua I lau o fio pēro o ano a pēro amu. Se I o nai whaalima ni langi no mātou te talo. Whamanuia le toi fo iatu o le mātou kālesia ma mātou soa malo, ma o tamalawa o lo au mawai. Ai fo I le vi inga I lau o fio o lo suafa Yesu. Amen.